Padi. Huh, may problema. Ano problema? Entonces, an im utangan ha akon nga 3,000. Kay ano? Kay adto an ak alkansiya. Nasiring hi Princess, iginbaligya ni misis. Inay, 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 kahain nga dala pa lang sa tatyan ka. Gibaligyaan, hin-o an gibaligyaan hiton? O, adi kuno, para panmalit it basura, kada. Maupay nga aga, mga bata. Ako hi iyo Teacher Raymond, nga Environmental Monitoring Officer han Environmental Management Bureau. Yana nga adlaw, pag-iistoryahan naton mahiunong han solid waste management. So, an aton bubuhaton, mga bata, maghihimo kamo hin eco bricks ngan ipapasa ini niyo sunod nga semana. Pabulig kamo kan iyo nanay ngan kan iyo tatay para mapadali an iyo paghimo hin eco bricks. Maupay. Yana, mga bata, may-ada ako didi basura. Ha? Aso gamin ni Winwin ita, adi nga nagmiminaupay. Uy, uy. Atara. Kay ano ngay-an hika? Ay, ari nga, sa ada hi misis. Nagpipinanhugas na, diri hiya nga nagpipinakiistorya kin mga kababayen-an. Past is past kuno, past is past. Kay ano nga kinan hika? May-ada ko gad la ha im ihahatag nga kwarta. Kwarta? Kanan ano? Kan imo malon han aton ginbinaligya nga mga utanon ngan prutas. Wow. Hala, sige. Salamat. Hit sunod, ayaw na kakanhi, ha? Kay ak na la it makadto ha imo. Sige na, ayaw na pag-iniha. Hala, sige, makadi na ako. Ate Princess, hudmon ko la in anay, ha? Opo. Pero adi ba may puno? Ayaw kabaraka. Hi tatay na la it magpupuno hini, ha? Dinhi ko ibubutang. Pupulugo-pugoon ko para di nini sabtan. Nagpapabilin ako hin siday, nga kon diri man hi ikaw, hin-o man, nga kon diri man yana, san-o man. Damo nga salamat, mga bata. Tay. Ano? Pagbulig ako didi. Buligon. Tawaga didto im nanay. Tawaga. Waray may gibibinuhat. Tuna, kadtoa. Sangpita, sangpita didto. Ano ini nga nagtutudlo nga nakaturog ma? Oy, Leonardo! Bakit la anay? Samok gani mo, maaram ka na nga maluya hit mathematics, siya dinhi it im gipipina-tutor. Ikaw naga. Kabali man numero. Ang mga basura, ano ito, biya hiton. Ini nga iyo topic na pagtaga-recycling, asya ini ta sinisiring na may pera sa basura. Ano ma, Princess, pira na an imo nahimo? Upat. Upat, ka-very good. An imo iparasa, pira ma? Ada. Duha la ka botelya. Uy, Leonardo. Lipat lugod didto, balhin didto hita kabila nga higdaan. Pahuway la anay. Kun sugad, may-ada na naton upat ka botelya. Ano ma kun ibabaligya naton it duha, kay ada pa damin para panmalit hin hini. Amano ka, nanay, may dapit usa nga botelya. Usa nga botelya? Oo, adto hita kwarto, gintago ni tatay. Oh, may-ada pa ngay-an didto usa? Kay matulo na gad it ibabaligya. Hala, sige. Pamimilngon ko lugod anay ini. Maupay. Maupay. Ano pa di kagugud it im boses? Adi, misis. Eh, madisay ka ada. Wara gad didi. Kada ngadi pa si ngadi sulod. Ano, salaan ka? Sala. Kada didi. Padi, ano it im tuyo ha? Malasugid uring ka importante. Ita kapag-aran niya, pinangutdan na hin kuryente, paluyo-luyo. Paluyo-luyo nga balay? Paluyo-luyo, binuhian na ngani ni ira ayam. Gilanat na ngani an para pangutod. Maupay pa ngani an akon ka Akon la sininyasan. An parapangutod. Oo, nagsinyas, nasiring man hiton. Sa akon, kay nag-response, siring na mahiya, pero nagyakan. Nasiring nga, tubtob ka na la buwas. Kinahanglan makabayad ka tim baraydan. Asa tak pagkanhiya na, tihiram kunta ha imo. Pira ma? Kanan duha ka bulan, 3,000. Wara ko gangani da mahini dinhi pirmi kapot nga kwarta, pero ayaw la, ha. Adin akon tinago. Dinhi la anay. Kakadi ko la. Sige, dali, ah. Aba, ah. Ay, nadaw la didi anak 1.5 nga botelya. Princess! Ala pa siya dila, anay? Ano iton, Tatay? Suhot ngadto ha alarma la. Suhot ngadto, tula, suhot, suhot. Ano tak panudyan, Tatay? Panudya dida an akon 1.5 nga botelya ngani, an ak hiniram ha imo, nga gibutangan hin mga ginunting nga basura. Wara man didi. Wara na dida an botelya nga hin 1.5? Wara. Hain, makinita ka? Ah, adto ma, iginbaligya ni Nanay. Iginbaligya kan kanay? An para pamalit hin basura. Jesus. Hala ka na. Gawas, gawas. Gawas dida. Huh, padi. Entonces, an im utangan ha akon nga 3,000? Kay ano? Kay adto an ak alkansiya. Nasiring hi Princess, iginbaligya ni Misis. Gibaligyaan? Hin-o an gibaligyaan hiton? O, adi kuno, para panmalit it basura, kada. Ano, ano? Padi, asya dinhi, Encantadia, nganhi kuno pagdad-a an basura. Hoy, padi, asya dinhi ta basurahan? Asya. Hain dapit? Adto didto dapit. Adto. Padi, ay, ulit mga tawo hini dinhi, ano? Bahin na adto didto. Adto kita. Ano yada? Kuya, sa utang kulor, adto. Ano adto? Ano sinudlan? Sprite, Coke, Royal. Aron, nangangalimot pa dama ako. Basta masilhag adto nga botelya, masilhag, bag-o pa. Mga bossing, ano nga gin-iinatsarang niyo iton mga tinirok na namon dida? Ah, adi na gintitinuroy, bossing, nga 1.5. 1.5? Kay ano? Kay an akon gaadto. Igsusumat ko. Aga. Alkansiya, bossing. Nasiring hi misis nga iya kuno hibaligya hin kuan. Ita mga beneficiary 4Ps. Kasi ita mga taga 4Ps it para pamalit hiton. Tama, kay requirement man gud it 4Ps nga antes mag-payout, may-ada gud two bottle of residual waste nga ibubutang dida hiton botelya hiton kanan Coke or bisan ano nga ka botelya hin kanan cola. Okay, eh. Igat asya, 1.5, kadakit da mahiton. Kakan-o, iginkanhi nga mga botelya? Kakulop man kuno. Inay pa. Kaadto nagagin-deliver kakulop an kuan nga ta sulat. It ak advice lugod ha iyo. Kadtua lugod niyo yana. Diretso ha sulat, kabang pa lugod niyo hiabutan. Ano, padi, ugdi ak nga ta sulat. Eh, misis ka kadto tig-upod. Eh, misis, kay man nagbaligya. Taka ano naman tim ibarayad hit kuryente, hala? Kahuot da na la hiton. Kadamot nga panudyon da man sa katrak nga botelya da man hin 1.5. Misis, asya na dinhi, Paninihian Resort, nganhi ig-deliver an 1.5 nga botelya. Kay kada ngadto kita, sulod git. Ayaw na gak ig-inupod, ikaw nagadla. Ayaw ga! Hin kaarawdon naman nim. Upti ako ngadto. Yan hinakita. Kuya, nganhi man kuno ig-deliver an usa ka truck nga igre-recycle nga mga botelya? Kay ano, ma'am? Kay adi gin botelya nga akon kailangan pamilngon kay giimportante hit sulod mga dokumento. Kay adi nga akon bata, iginbaligya it 20 pesos la pa gud. Ba, Kay makuri gud man na pagtinuroy usa ka truck. Kabisa pa it duha ka truck, pagkakalkalon ko. Yadi, ma. Kilaway dida, ngadto didto. Aba, misis. Kukurian gihon kita hit panuroy hin usa nga botelya. Iyan hin naman nagpakasemento na maini. Diri it, kadi kuya, pwede makinmaso. Ba, ayaw ga, ma'am, ka mag-iisig hi Mayor.